Kalau Pak Guru menyebut botak berarti megang kepala. Kalau Pak Guru menyebut batik berarti megang baju. Kalau Pak Guru menyebut batuk berarti megang mulut. Ini adalah untuk melatih konsentrasi. Sekarang lihat dan dengarkan perintah Pak Guru. Botak, batik, batuk, botak, batik, batuk, batuk, botak, batik, batuk, botak, batik, batuk, batik, botak, batuk, botak, batuk,